Mağa teklif ettiler saylamağa eki-üç tane fen. Men o vaqıtta Suhomlinskiy degen büyük pedagognıñ Balalarğa yüregim berem degen kitabını oquğan edim. O mağa bek büyük tesir etti. Pedagogikası, bu bizniñ halqnıñ tecribesi, asırlar, asırlar devamında saqlağan, toplağan tecribesi. O tecribeni ögrengen fen, O, etnopedagogik. Qanımızda dede-babalarımızdan kelgen Medeniyet bar, medeniyet. Ana, onı saqlap qalmaq kerek.